Ani agra yak baik ke mai tanzaka. Apa hai ang tini suzara mastung. Anapana ang hamai maramaka snow ke thang toni wai tini. Iri muito panawas na kabak sakai. Pun magasi hamai ang share gaina. Bopu ila purukai sini baptis. Denimus no tongmaya bo ICT teni ICI kaisa denimus no tongmase sing bor kathal. Logo sas kaya thakai bokai maklai jaya. Kai ang bai cox kaya tongmoy. Ang so yar sing baptis bogo kai tono suri deni sing kasika pun suri mana hunai suri lai tege sing bobai. Kopak sen lai sing bor kathal mar ho thangai suri lai man kha bobai kabak sing lai man lai thoga zu no ko bukna to khorang bukatei bini kai thuni sang wasan beauty post habro buru no nokhum hukum tangkhani bo bini asuk no bini kereng sa kabon nek tep bini kok no angru thomas ang bor bai kham tamai bon to sa lai kha bo aja kha bo ano ang bai to bolong thomas ka ko cha tani bo moi kereng kai sing moi na re sa lai ang thomas na mang bini kok no asuk kin korang bukna ta asuk ke masala na ta bini gan bo asun kena to bo kuringi kan arji maya posing rasaman saya ke korang kena to kai ahai ke rasa baitan bo zori hamia ang korja zori hamia pakai guru asukja tabuk thanga ang kono tam ni kok sana ngogu tong asulate kok salate kaitun kok no sengsa wai babal na ke plos kala ke otur dai hai kana khaksang mari wai king tang thali tini kaitun ang basak agna sia apa ni mozia hai kana ang murungo mono mai maru tebo bono ang bono ang tamini se ang bini kok no se bini asuk no maya kana asuk no khungo keidula kene mothani bisingo ang good family ni se bono ang sugoi tomo ang bini thani ang phot bikon ngano ang bini thani mlai sirman manka bini thani mlai kai ang kaham kogrobo sirmi malaka koks itene boji layu sing asno wala layu bobai asuk no boy no morge nasi layu maya kathali maya bola as sing kok samono bo khawtonia ang motonia sing tinsit asuk ti chorano anobo ang may tonglang ang may mose boji tang titan so ang komori talanis okogro ang sekang sorry ang yang bose ani sila sekang matang sih okok thai rok busik namun ahai ke nasun tini kait kuni tani bobo ahai ke sang kang namun ini kait kunu je buskang go tui je nukhung khawo asukai maya nango asukai ni busarang tui dulo abasukai kusang ni tong tin siria sajabo he jamara bazar thangai purkai ang nukka khale ani iko dikenai panyani mis thamne sabne iko dan hanu jeng bagai dikenai panyani ang masuk asukai maya tonglas nupungno ang masuk ang si ani jibona ani bihikno di kangsak baire ni mojo mai ko botini bihikno pasano dikenai burung kai baire de burung amo hai kai asu kai nukhurong no tui du na kare maintenance khaina tini ko hai kai bo bang no nukhurong tui du thani bo lai kai ombe ang asik bisi ko na noro ang guburu mo sarai kai homno ang sing thaina ni kai to sini sak langmo mungse nostong bai thaina nango buan inde bai dang no ande sing thaina lama sopai ka takiridi ni chamana aw bo thaina ni bage adin sim bo kikiridi bo adin sim bini sak langmo bo nukliya bo kai thone khani bo bego ka serious sak kosto ngoida tek to mamane bising ngoida kai to bon kosto maja mon ngoida padang kha abo kai to khani on bagino bo asuk kai ano thanglai kok kusari kalamam lai kai mo to mono ane ro bo tok ko bang ma bini no bo tok ko ma ok thai kusari ung samane chai mai mane bui ani bo khaw to ko phali ya
파리시니 톡라 타리사라이는 아니 먹는 뭐 사스티 물론이니 보스라이 그린데 아니 뭐 사적들을 이미 살아리야 그게 아홉에 걸로 살아시는 아니 너고 부국는 부국니 통 이니 톡 살아시는 가디 아니 너고 보고는 뭐바이 앙사이만이야 앙바이 뭐 머리는 공부 사이만이야 어코타이 안 어까자리 그랑 장만이 이니 아스케 뭐 무슨 장만이 아스케 패밀리 비짓 카드니라고 뭐 아스케요 ini bahwa saya orang mulai tahu apa ni ang negatif bro ini jaga ini tahun baru saya jaga pun ni kongko bawa motor ni bawa tanah kan kan motor aku bos nu kongko rok tamu hala boy bu pang ni apa orang aku bos nu naik tahu kaya bos selama kan asal kini kereng apa ni bagai ang kini kok nunggu soy me nakati chazak ni kabang kok tu chazak me wang kai chai piliya azor pun kai tu na hingai langmani okkom sunu tu lain sen kamai chini bo madikon Ranjit bo hai no sokai sai thamne bagai